money. Ah! For this place. Hey! Omo. Yeah, make una no fight for here o. Make una no fight o. Ah, you, where you dey go? Don't you know who I am? I'm one of the men that is sharing money here. Oh! Continue. Yes. Bros, no vex. So now I dey carry go carry sef. Yeah. Enter inside. Don't worry, I just dey. Please, when I'm done, I'll see you, okay? Ah! This man! Ah! Are you playing? What type of plane is this? Papinko Tapalaya, big gun in town. Leave me alone, please leave me alone. Leave me alone, please leave me alone. Leave me alone, please leave me alone. This man! Please leave me alone. My chairman, dem don give me the money make I distribute to the poor masses. So, according to your height, okay? No rush o, money go reach everybody. God have mercy upon us. So, let me now share am o. Bros, no be here, no be here, no be here I call you for, na inside. His life cannot be in danger. Go live your fake life inside. You think I no know you? You think say I no know you? Go live your fake life inside that side. Something wey bad for this. You're welcome, my man. You're welcome. Omo, everything just happen very fast o. Dey play. Just dey play. It is very shameful for you to accept that. This man! Chineke ka m gwa gị eziokwu, ị bụrụ m ihe niile. Lord, I